la petite réception i xedmeɣ mi d-wwiɣ la licence n dagla. Am-d-iniɣ, nekk teɛǧeb-iyi. Ɣas akken d tameẓyant, lɛali-tt, lɛibad ceṭṭḥen, zhan. Uma kemmi, teggummaḍ yakk ad tḥebseḍ, mi tebdiḍ tikkelt. C'est normal, ma ur ceṭṭḥeɣ ara kemmi, ma ceṭṭḥeɣ a Sonia? Kemm kan d tameddakelt-iw. Cfu, asma tzewǧeḍ, am rreɣ, ma nekk ad ceṭṭḥeɣ. Ncallah, taɛzizt. Sonia! Amek tettiliḍ? Ça va? Ça va, yak ur kem-ddiranjiɣ ara. Teẓẓayt waqil. Qqim, qqim, qqim. Aja tawa tusa tasa. Qqim zdat ma. Amek? La tura telliḍ deg lbal-iw. Ah bon? Wallah. Ini-d kan d acu txeddmeḍ, deg mi kem-ẓriɣ deg tmeɣra-nni n la soutenance-inem? Ur xeddmeɣ kra, deg mi ad kkreɣ deg uxxam, ttɛawaneɣ yemma. Tesseḥfaḍ-iyi amek i ceqqlen. Teqqar-iyi-d lweqt ad tzewǧeḍ, u ilaq ad tissineḍ ad tceɣleḍ. Alors, ɣas teḥfaḍ-iyi les plats traditionnels, seksu, tiɛesbanin, berkukes, teqqar-iyi-d bac ad d-trebḥeḍ ul n urgaz, ilaq ad tesserwuḍ aɛebbuḍ-is. Ah oui, tesɛa lḥeqq, ih. Acu tettɛassaḍ kemmi tura? Iḥeqqa, ma shuɣ, hḍeṛ waḥi la rédactrice en chef. Akken i m-d-nniɣ. Teqbel ad kem-tẓer. Waw, c'est génial, ur tettuɣ ara lxir-im. Oh, bla lemzeyya-w. Ad xedmeɣ akken i lǧehd-iw bac ad tas-txedmeḍ yid-i. Tɛelmeḍ a Sonia. U terna, la rédactrice en chef, elle est très sympa. Tettḥibbi lɛibad i iqefzen. Akken ẓriɣ kemm daɣen tqefzeḍ. Je te fais confiance, hein? Akken tebɣiḍ. Yak tɛelmeḍ a Lili, ass-nni ara d-kecmeɣ dagi, ferḥeɣ bezzaf, bezzaf. U yerna, d ayen i ttmenniɣ deg ddunit-iw. Ad xedmeɣ d tajurnalist, u ad xedmeɣ f lḥeqq. Ur ttagad ara ad tleḥqeḍ. Ayweq ad nemlaqa? Bon, ass-a c'est pas possible. Truḥ en mission. Ad teqqel dans 2 jours. Uyseɣ ad tt-ẓreɣ. Am d-iniɣ, en attendant, ruḥ ad tḥufeḍ le thème ilaqen i l'article-inem. Akka asma teqqel, ad tesɛuḍ s wacu ad tqenɛeḍ-tt. Tesɛiḍ lḥeqq, ad s-xemmemeɣ. Déjà sɛiɣ l'idée f acu ara s-xedmeɣ. Un article sur l'amitié. D acu ara d-tiniḍ? Am tin i ɣ-isduklen, yak? Tinna, ih. Isteḥq ad ketbeɣ fell-as. U yerna, l'amitié, ɣur-i tezmer ad texdem lmuḥal. Yerna, tesdukul imdanen. Kemm waḥid uxemmem-im a Sonia. Wellah iman-im. Saḥit a tameddakelt-iw taɛzizt. Jamais tettuɣ lxir-im. Yella kra ara m-xedmeɣ? Xas une pizza. Acḥal bnin seksu d yiɣi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a tamɣart. Txedmeḍ-aɣ-d seksu d yiɣi. Isellmek ay amɣar, ula nekk d wagi ḥemmleɣ. Wellah, nekk seksu-agi cwiya kan, ukan ufiɣ les frites ad ččeɣ, ad ččeɣ. Axaṭer kečč ur tecfiḍ ara i zik-nni. D ṣṣeḥ a baba, nekk seksu ttḥibbiɣ. Meɛna ttḥibbiɣ win yesɛan akken lmerqa. D acu i m-d-nnan deg le journal? Eh ben, je suis optimiste. Leɛca-agi, je vais écrire un article. Surprise, ur tt-tenniḍ ara. D acu i textareḍ comme sujet f l'article n dagla? Xtareɣ l'amitié. D acu ara d-tiniḍ? Lɛali-tt. Nekk daɣen iɛǧeb-iyi, c'est pour ça i t-xtareɣ. S'il te plaît, Nabil, je peux te demander quelque chose? Tɛelmeḍ d kečč akk i yeɛzizen fell-i. Bɣiɣ ma ssruɣ imawlan-iw. Ne sois pas jaloux. Ayen i ttḥussuɣ ɣur-k i différent d wayen i ttḥussuɣ imawlan-iw. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ttqeṣṣireɣ kan. Dɛu-yi ad xedmeɣ dinna. Tɛelmeḍ le journalisme, c'est ma passion. Dɛiɣ-am, bla ma tenniḍ-iyi. Mi ugadeɣ. Ugadeɣ ad teqqel journaliste, ay tettuḍ. Arrête de dire n'importe quoi. Normalement, tessneḍ-iyi. D'accord. Ttqeṣṣireɣ kan. Ah oui, je vois. A yelli, wa amek aseggas uzayel, ad kem-iɛawed lxedma-yi. Saḥit a yemma. Iwacu tɛettbeḍ iman-im, truḥeḍ ad tegneḍ? Ah, a yelli. Ḥaca fell-awen i xeddmeɣ a yelli, ḥaca kenwi i sɛiɣ. Ma ur neɛtabeɣ ara fell-awen, f aya neɛtabeɣ ihi. Nekk ad kemmleɣ wagi, ad ruḥeɣ ad gneɣ, ur tqelliq ara. Bonne nuit. Ṣaḥa. Ya Rebbi ḥrez-iyi yemma. La xayli, ur tebra mliḥ. Lazem ad ruḥeɣ zik ass-a lxedma a baba. Ad tas Sonia, yelli-s n ɛemmi Lḥusin. Lazem-itt ad d-iniɣ nekk d tamezwarut. Nɛima, ad texdem did-m deg ljournal? Mi yebɣa Rebbi, ncallah. Ass-a yettɛawan di buḥi la rédactrice en chef. Ncallah ad teṭṭef-itt. Yeɛni akken ssneɣ Sonia teḥrec. Bon, ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ. Kemmi letha s baba, tɛemt netta kan i ɣ-d-iqqimen. Anda tnatiyem? Ih, ay baba yeɛziz, mi temmut yemma ad tt-yerḥem Rebbi, ḥaca kečč i d-iqqimen. Ad iḍewwer Rebbi deg leɛmer-ik. Bon, nekk ad ruḥeɣ, dayen d lweqt. Taswiɛt, ncallah. صباح الخير عليكم. صباح الخير. Lili, صباح الخير. صباح الخير. شو اللي كان خير؟ الخير كان كان عندنا في la copine-inem, nettraǧu di lbiru. Sonia? Ih. Acu ḥad teẓra? Ur s-tqelliq ara. Tura tthella deg-s. Nniɣ-as les amis, les amis. Surtout quand il s'agit de filles, Yanis, yak. Nniɣ-as mliḥ, nniɣ-as zzin. Surtout zzin leqbayel. Ay, Yanis. Acu ḥad teẓra? السلام عليكم. Ça va, ça va. الحمد لله. Yak d Hazi Yanis. Ah oui, yella yiwi-d un verre de jus. C'est très gentil. Ɛṭik ṣṣeḥḥa Yanis. Wellah ma sɛiɣ lxir-ik. Qqim kan nqeṣṣer a Zuḥ, qqim. Iya. Bɣiɣ ad ɛelmeɣ acu n-yenna Yanis. Teqra tmezyaz. Teḥbib bezzaf teqcicin. Yettbin, mais il est gentil. Revenons aux choses sérieuses. Tuzneḍ tikli-nnem? Bien sûr, comme je t'avais promis. Fais voir. Le voilà. J'espère ad m-yeɛǧeb. Bonjour. D acu ara d-iniɣ? Ṣber, ur fukeɣ ara. Amek? Ah, l'article est fichu. Ur ẓriɣ ara acu m-d-iniɣ. C'est bon. Ih, anda truḥeḍ? D acu ara ɛelmeɣ dagi? Dayen, l'article est bidon. Rendez-vous-inu ḥla rédactrice en chef. Teshiḍ-t? Ur bɣiɣ ara ad behdleɣ udem-iw. Aql-d a Sonia, qqim ad teqqimeḍ. Qqim. T'es sûre, hein? Alhamdulillah. Maintenant, tu reprends ton souffle. Bac akken ur nḥanẓ la rédactrice. Zeɛma s-iɛǧeb l'article-inu? Bien sûr. Je la connais. Ah, efk-as kemmi. D'accord. Aya. Voilà. Je veux voir les photos demain matin, celles que vous avez prises sur la journée nationale des handicapés. Un moment, je vous en prie, hein. Entrez. Bonjour, madame. Quoi ? Mais tu comprends pas, j'exige les photos pour demain sans aucune explication. Ce n'est pas possible. Drôle de photographe, aucune conscience professionnelle. Photographe تاع آخر الزمان. Bon, madame, je retourne au bureau, j'ai du travail à terminer, hein. Vous pouvez disposer. S'il vous plaît, madame, donnez-moi une chance de vous prouver à quel point ce métier compte vraiment pour moi. Si vous le permettez, j'ai écrit un article il y a quelques jours. Le voilà. Je vais lire votre article et je vous rendrai la réponse à votre ami. Comme vous voulez, madame. Bon, je vais y aller. J'espère que mon article attirera votre attention. Au revoir, madame. Au revoir. D acu i kem-yuɣen? Teqqareḍ qbila ad txedmeḍ dagi-nneɣ. Je ne sais pas trop. Nniɣ-d ad d-afeɣ la réponse ɣur-m. Ad tɣer qbel l'article. C'est normal. Wa tenniḍ tura yakan ara m-terr s lexbar. Tɛebd deg mi d-tusa ad xedmeɣ da acḥal ɛusseɣ la réponse? 15 jours. Tura aql-in dagi. T'es sûre, hein? Certaine. Allez, maintenant je veux voir ton plus beau sourire. Tɛelmeḍ, nekk ara m-d-yawi s lexbar lɛali, ncallah. Ncallah. Ṣbaḥ lxir a Zina. Tceggeɛ-iyi-d yemma teqqar-ak-id tibṣelt. Rǧu dqiqa. Bonne journée. بقاو على خير. صحة. Acḥal ferḥeɣ a Lili, asmi ur txeddmeḍ ara, mer telliḍ yid-i. Nekk daɣen a Xaled. Kečč toujours ad tferḥeḍ, xaṭer Lili toujours zdat-k. C'est sûr, d nettat i d tafat n ddunit-iw. Xaled icuɛeb. Atan yetter d tazeggaɣt. Kemm meqqar tufiḍ iman-im a Lili. Xaled meqqar il est romantique. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ zeɛma nekk mačči romantique? Non, ttqeṣṣireɣ kan. Acu ttmenniɣ a Lḥusin, Sonia taf lxedma di journalisme, nefreḥ yis. Ula nekk d ayen i ttmenniɣ a tamɣart. Sonia d yelli-tneɣ, neɣ? Lukan yeɛni ad d-yaweḍ lweqt ad afeɣ isem-is akken deg ujurnal. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, ad laḥqeɣ lweɛda i Sidi Ḥend U Sɛid, lweɛd i Sidi Yunes. D yelli-tneɣ, neɣ? Xtir, xtir yiwet. Tawerdet akk yelhan, d tin i d-ixtar win ḥemmleɣ. D ta twerdet i icebḥen. Pour la plus belle des femmes. Elle est magnifique. Merci. Teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Acḥal? 7000. Ṣaḥit, gardez-la. Ṣaḥit. D'accord, j'arrive, hein. Oui, entrez. Bonjour, madame. Bonjour. Asseyez-vous, prenez une place. Merci. Oui, à votre service. Ssawleɣ-am-d c'est au sujet de Sonia Malic, ataya le dossier sɣur-i. Teẓriḍ, on la recrute, votre amie a du talent, j'aime bien son style d'écrire. Mon Dieu, elle sera vraiment ravie, hein. Je peux aller lui annoncer la nouvelle ? Oui, bien sûr. Merci, madame. De rien. Au fait, au fait. Oui ? Neḥwaǧ-itt azekka, elle va se présenter dans mon bureau, neḥwaǧ-itt. D'accord, madame. Oui. Merci encore une fois. Oui, au revoir. Yemma, waqila d Lili. Sonia, d nekk, Lili. Ṣbaḥ lxir. J'ai une bonne nouvelle à t'annoncer. Oui. Aql-aɣ d Sonia am uqerruy. L'article-im iɛǧeb-as mliḥ mliḥ. Ah! I d-qqareɣ qbel i d-xedmeɣ deg journal. Ma d nekk ferḥeɣ-am mliḥ. Akka meqqar nexdem dayen lwaḥid deg lbiru. Qbel ma zhuɣ, tenna-yam la directrice, ɛeddi-d azekka ɣer lbiru-ines, ah. Ay, d la surprise. Lḥemdullah, lḥemdullah a yelli. Bien sûr ad ruḥeɣ azekka, acu i kem-yuɣen? En même temps, ad d-rnuɣ yiwet. L'article-im azekka ad yettwapublie deg journal-nneɣ. Ad d-publie l'article deg journal? Ay, d la surprise! Ferḥet yak. Imala, ay txelleṣ les pizzas-nni i tepromet. Pizza? Testahleḍ akter la pizza. D'accord, azekka ur tettuɣ ara lxir-im a Lili. D'accord. Bye bye, taɛzizt, ṣaḥa. Bye bye. Bonjour, mademoiselle. Bonjour, madame. J'ai besoin de vous dans mon bureau. On arrive, madame. Oui. Je vous ai convoqués aujourd'hui dans mon bureau. C'est à partir de cet instant que vous allez commencer à travailler ensemble, puisque du moment que vous êtes des amis. Donc, je ne vois aucun inconvénient. N'est-ce pas, mademoiselle Abbassi ? Pas du tout, madame. En attendant, vous allez partager le bureau de mademoiselle Abbassi, comme on n'a pas beaucoup d'espace ici au journal. Il n'y a aucun problème, madame. Mon bureau fera l'affaire. En plus, c'est un plaisir de travailler avec mademoiselle Merij dans le même bureau. Ramenez-moi du bon travail, s'il vous plaît. Vous pouvez compter sur nous, madame. Au revoir, madame. Mettez-vous au travail. D'accord. Allah, Allah, a ddunit. Mi temmut temɣart-nni, qqimeɣ weḥd-i. Axxam-iw iban ṭṭlam. Ah, acu tebɣiḍ? Ɛyiɣ. Ruḥ ɣur-i. Wallah, ṣṣbeḥ bezzaf. Ata kullu. Bonjour. Ça va, ça va. Ah oui. Je t'en prie, comment tu m'amènes ? D'accord, akken tebɣiḍ. Ah, ça sera bon. D'accord. Et pour la boisson ? Pour moi, ça sera un jus. Tu mets la même chose. D'accord. Merci, merci. Voilà. Et bon appétit. Merci. Merci. Au revoir. Acḥal i tḥemmleḍ ad teččeḍ s ifassen-im la pizza? C'est bien sûr. Akka i bninit. Ala nekk ur ttḥibbiɣ ara akkenni. Ttḥibbiɣ s la fourchette d lmus. Imir-nni wacu i ten-id-xedmen? Ugin lɛibad am kemmi. Amek zeɛma tebɣiḍ ad d-yaweḍ syin ad ččeɣ la pizza? Ur d-nniɣ ur ssint ara ad teččeḍ.